Oke ya, kita awali mulai vlog untuk kita pada hari ini. Ikutin terus saya. Oke, terima kasih. Oke, alhamdulillah dapat order pertama kita beli nasi Padang. Oke, Bro, Iti terima kasih. Saya duluan. Oke, lanjut. Siap. Semoga lancar. Oke. Oke, kita udah sampai di rumah makannya. Langsung kita order aja ya. Oke, untuk orderannya sudah selesai. Ini nasi Padangnya, tinggal kita antar ya. Oke, langsung kita gas. selesai, kita lanjutkan lagi ya. Oke guys.
kita dapat order kedua. Langsung kita gas aja ya. Oke, untuk pesanan kedua sudah selesai, kita lanjutkan lagi ya. Oke, kita istirahat sebentar dulu sambil nunggu orderan baru ya. Nah, kita dapat orderan ketiga ya, langsung kita gas. Untuk pengambilan selesai, tinggal kita alhamdulillah orderan ketiga kita sudah selesai. Oke, kita gas lagi.
Oke, kita rehat dulu ya. Oke, alhamdulillah kita mendapatkan order kita yang keempat ya. Oke, langsung kita gas. Oke, kita udah dapat ordernya, kita lanjut ya. Ini cuacanya sudah begini. Oke, bismillah, aman kita di jalan, kita gas. Ini kita dapat orderan di rumah makan Nyanding Koso ya. Oke, kita tunggu sampai orderannya selesai dibikinkan. Oke, nah kita langsung gas ya untuk antar orderan. Oke. Oke, untuk orderan sudah selesai, kita tinggal ini pulang ya. Kita pulang jalan arah jalan 2. Tujuan ke Anugerah Dian Regency ya. Oke, selamat. Untuk cuaca saat ini masih
setelah perjalanan yang cukup jauh ya, kita sampai ke kompleks tujuan pengantaran kita, Samudra Dian Regency Banjar. Oke, kita lanjut makan lagi ya. Dari Maxim Pak mau antar makanan. Kita jalan lagi ya untuk cari outdoor selanjutnya. Oke, semangat. Pak, terima kasih banyak. Kita rela belum? Oke, untuk cuaca malam ini kurang memungkinkan untuk kita teruskan. Jadi saya akhiri dulu ya untuk hari ini. Besok nanti kita sambung lagi untuk vlog kita di sekitaran Banjarmasin. Oke, sampai jumpa. Terima kasih sudah menonton.